Yecceḍ iḍelli di temlilit i d-yellan gar la JSK akked Nafṣa Stars dagi di Tizi Uzzu. Yecceḍ Urezqi Ḥemrun di tikli-ines, di la conduite-ines, di temlilit-akini, d ayen yeǧǧan l'arbitre yessufeɣ-it di dqiqa tis 79. D acu kan, ur wwiḍent ara 2 swayeɛ mbeɛd, Rezqi Ḥemrun yeṭleb-d ssmaḥ akken ara t-id-nwali. Yessufeɣ-d di la page Facebook-ines yiwen wawal n ssmaḥ i d-yeṭleb i les supporters, i la direction, tanmahalt n la JSK, le staff technique, médical, ula dɣa imyuraren i d wi yettili. Yenna-d: "Ɣliɣ di yiwet tqellaɛt n l'adversaire." Malheureusement, yenna-d, ayakini yettili-d akkit i wiyaḍ, yeṭleb-d ssmaḥ. Voilà, akka t-id-tettwalim, d akken yenna-d mazal nkemmlet amecwar akken. Le dérapage akini yexdem Rezqi Ḥemrun ɛla ḥsab aɣmis Compétition, yenna-d imahat icudd ɣer lɛalaqat-ines i yellan netta akked uselway n la JSK, akked iɣenni, imi acḥal ayakini asleɣmay yettaǧǧa-t i le banc de touche, yettikki-d kan deg uḥric wis sin. Ad d-nesmekti kan, Rezqi Ḥemrun, laṣel-is n Buzgan, taddart Iḥiṭusen, d yiwet temnaḍt i yettɛawanen mliḥ, i ibedden mliḥ ɣer tama n la direction n la JSK. Ad d-nesmekti kan diɣenni, tamnaḍt-agi n Buzgan tefka-d imyuraren meqqren akked isleɣmayen, gar-asen Nurdin Saɛdi yettwassnen akk dɣa d taddart n Rezqi Ḥemrun, akked diɣenni d Ɛli Fergani, ur nessin Ɛli Fergani, d taddart n At Tewrirt. Ad nernu kan ad d-nini belli amyurar Rezqi Ḥemrun yezmer lḥal ad yettwaxeṭṭi ma ulac yiwen lmatch neɣ sin lmatch i d-iteddun di la Coupe la CAF, d ayen imahat ara t-yawin ad yezgel les quarts de finale i d-iteddun anda tkalifyi la JSK ɣef uqerruy le groupe B, imi terbeḥ terbaɛt akini Nafṣa Stars. Ad yili le tirage au sort ass n lǧemɛa, 30 yebrir di Le Caire, Lqahira, di tmurt n Maṣer.